Táidir seo an bhfuil na Finne an sean stáisiún traenach bhí an Bhaile agus tá píosa an bhóiríonn achuiríonn táidir reáchtáil chun an sean char iarnród an seo mar thurasóireacht táidir Bhaile le tríocha bliain. Ar maidín sin bhí scaifte bhaistí agan ó chuirim leanaí an chláin muinte an soltas turas. Mhuc Dhubh sinna leasanne a bhí ag na seandaoine ar a traenach. Iad a chuir tait bhuachan nád is a spéir agus sinna taine thug na seandaoine arú. Ar a tríú lád a bhí bhéthú in 850 le bhóiríonn seo cheadúir. Tá a 4 kilometr den ceanmhóiríonn achuiriste an seágan tá tú taiste le tíomh Finne riamhálaí siar mar na turas hart fa bheithiad bommute na lachairt fí bommute dúine chuir siar agus fí bommute níor. Tá 8 an íar gobairn seo go páirt amsere. Tá mu déile go léir páirt amsere níor duine bhí bháin amsere an seo agus sin cem an deacar a bhí tugann. Tá mar sin seo mar muir scéim fástaí pobl. Bhí man seo a dús bain ar a thusaín railway seo agus bhí man seanar chuir síos na chead réaltha agus na chead sleepers. Tá chuid mhór fáas agus forbairt ag dhéanamh ach san am tá láthair níl teirigid agus rodógann fáinne sin í dhéanamh. Caiar orchaisteán an foinsí úr airigid agus feiceáil me deabalt ar airigid eil agus mar bol beartar rud a grid. Chinún go ar cheartain bheith gáil an tosaí dóid táimid na níor me deabalt ar freastal mar a scóir ar thurasaí tá fáilte éireann tá go hart friide dóna máú daoine na tíiri seo agus tá duine leis in bhí an dáfa. Caiar ina deas fáilte chusúas. Caithí chuid mhór an tráachta le bhfuil fríomhil na Finne, fríomhil tá láir, am an sí lárna condaid am tá haon tá dearmad an san amhíanna. Cosal le mar an páirt níile fríide condaid. Nus seo chéine a traenach tá sa condaid agus beidir go bach go maithís a láir tíre a tá níor thuiscirt tá dearmad deanta le sa blianta ní néon a níúrann sé dearmad a níor mar fála takeíad a ba hádain. Tá neart réaltha le líonú. Tá na réaltha céanna a gannn seo agus maidir reáchtáil traen na bhla gála 5 mhíle san uair. Tá na réaltha céanna gan le iarnród éireann a tá gáil 100 agus 120 mhíle san uair agus ní hilim gáil mar an céide leis chunne tógra tá go sean leis agus na bhla luas a gannne. Bhí mar se ar a cháiste ón turas a dhéimna an svídeantarum agus leis an tam an slíní úra le bhíiste agus leis a rud a stúrú. Tá chuid mhór a brid deanta ganne mhór le deanú an dóid se. Buinem soltas a gobar seo agus tá tú casad a gine úra an lá agus casad a gine a an fáirt an tír agus a an fáirt an dón. Duine an sam éanta san náile a tá fanáid seo idir a lá agus a neachla ar a chúil agus a scrig agus nar atá lá galantan tá sé ar fáirt an tíomh tíre a tá go galanta agus a táite be sa tír. Sa dón